Ӏабдуллас طلق امرأته, шен зуда йитина хилла цо. وهي حائض, и зуда ламаз дисина йолуш хан юй цуьнан, ламаз дисина йолу хан юй зудчун. Оцу хенан чохь Ӏабдуллас шен зуда йитина хилла. ТӀаккха Ӏумара хӀун до аьлча, цуьнан да вац, цо хӀун до? Воьдий Делан Элчане хотту цо: «Я РасулаллахӀ, Ӏабдуллас зуда йитина, وهي حائض, цуьнан ламаз дисина йолу хан юй оцу хенан чохь». فتغيظ منه رسول الله, Делан Элча чӀогӀа оьгӀазвелира. Зуда йитина аьлла оьгӀаз ца воьду Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма оцу хенан чохь зуда йитина аьлла оьгӀазвелира. Цундела зуда юй, иза цуьнан ламаз дисина хенан чохь зуда йитар, йитар хуьлуш далахь цунах, амма къа долуш йитар ду иза.